rumah panjai kitai. Iya baka selama terubah tu aku meri basa meri tabi ngagai semua kita ke udah begempuru bala mayuh ba RRPK tu laban ka mendingka tampung cherita Empulu kitai diatu nyau manggai ba tusun ti ke 50. Nyadi ba tusun ti ke 49 nya tadi kita nyudah ninga ke cherita tu ke alai kitai ngenang emparan uhh menyadi sulah. Nyu nemu berubat orang bepun ari Apai Ganu sida serumah ke sakit temuan nya kumbai Apai Ganu. Nyu baka ke Desakal gerai ari penyakit temuan udah emparan tu ke murus iya. Nya alai sida serumah alit endar ati meda emparan nya nyau nemu berubat orang lalu ngeraika orang ke sakit kena laban mayuh macham penyakit ukai sebansa aja. Taja pia, iya tu nadai kala madah ke orang iya. Lebih agi ku cherita sida serumah enda padah ke iya nama kebuah iya kenyau nemu berubat orang. Indah sida sebilik deh enda nemu laban ke enda kala ditusi ke iya. Ukai semina nya aja, emparan ke sakit ngelama tu pan nyau mega gerai. Iya nyu enda pedis rekung agi lalu isi iya pan nyau berasai nyamai. Nya alai ku jerita nyau gaga endar meh sida serumah enggau semua orang ke ngelingi menua nya dia meda emparan tu tadi nyau nemu ngubat orang kulu kili. Te nyau ka tiap hari tudah tuai ke dambi orang belian. Begama meh nya besudi meh nya mayuh macam pengawa manang ke bukai meh deh kerja iya tadi laban iya nyu nemu ngereja pengawa nya deh kena ngerai ke orang ke sakit. Laban iya ke nyau gerai endar tadi nyau kering bejalai dia ditudah emparan tu sigi enda kala enggai ti iya dambi orang ngagai endur bukai. Nyadi pasal upah iya sigi enda minta asal bisi utai ke kering semengat enggau kurung semengat lalu nya tadi utai bedepa ti bisi. Tang ke kelia dini nya bisi kain ke bedepa baka ke diatu. Ke upah orang ke belian tauka ngereja pengawa manang bukai. Upah kering semengat duku siti. Iya ke kurung semengat nya tadi kebuk sigi lalu utai bukai nya tak sepemberi orang meh nya. Lalu orang pia ga sebarang ke gerai. Udah diubat iya lebih agi ti sida nya enda sigi orang udah lama raya sakit. Sigi mayuh utai nya danjung orang ngagai iya laban orang nya nyung asai kediri nyung gerai. Barang ku bisi manuk meri manuk meh nya bisi nya nganjung ke iya berau meh kedua ne tadi. Keba sida emparan tu kelia endang enda nemu pungkang berau ku jerita laban semampai dayung ke orang ke udah gerai diperubat iya. Emparan kena minta upah kelimpah ari kering enggau kurung semengat nya tadi. Laban ne endang ari asuh Sang Gima. Dek enda tau minta upah bukai da emparan. Kelimpah ari dua macham utai nya tadi. Tadi minta lebih ari nya dek nadai kuasa dek ngubat orang agi lalu dek empu penda mega gerai dek buah dek minta nemu orang meri dek dah ketegal sida ke gaga enda rati udah ke gerai ari penyakit ke udah lama ngachau sida iya. Pia ku Sanggima bejaku enggau Emparan. Dalam mimpi iya nya. Nyau beberapa taun udah nya, dia Emparan panjau nyadi manang endar iya. Iya dikumbai orang manang gerasi laban iya ke betuai ke Sanggima apai Bunga Nuing ke endang sigi antu gerasi. Nya alai. Ti nitih ke iya nya tadi orang nyadi manang tu dibangun orang meh iya sigi bisi siku manang tuai mangun sida iya. Aaa udah sida iya nya tadi nemu tauka jaku kitai diatu nya udah pas orang nya tadi ya nya baru sida iya lalu tau dikumbai nyadi manang. Bisi kala meda orang bebangun kita. Ya. Aku tu ampit. Mayuh nusi pengawa diri laban apai diri empu ke manang deh. Tang sebedau nya iya tu bedau nyadi manang. Orang sengapa meh baka mensia bukai tu dah tuai ninga orang ka bebangun ka agi enggau orang. Mayuh sida iya lebuh maya nya asai sepi aku nyuka kadang ne bisi sepuluh iku. Raban sida nya tadi bebangun. Ari semua sida kira ke sepuluh meh aku nyebut enda entu ingat ku laban aku nya tadi agi ingi enggau lalat maya nya da beda entu besai ga ku. Ari semua sida nya tadi ambih ke nyadi nya manang endar nya asai peh ku lima iku kinih sida iya dinya ke bukai nya tadi enda nyadi enda ulih. Laban maya nya ti orang mangun kitai nyema orang ke nya ko aku orang ke ka bangun baka sida ni apai ku tu suba. Enti iya nya enggai enggai luput lah maya ke ditepas orang ngena mayang pinang enggai rebah iya enda nyadi iya enggai nyadi manang. Utai nya enda masuk ba iya. Nya alai ari nya rindu diri iya. Aku taja munyi aku nyebut ne tadi baru nemu utai aku maya nya. Maya maya kaka enda ga entu ta manchal iga tang maya maya kaka meda orang. Rindu aku agi ingat endar aku ke sida iya ke bepalu enggau mayang minang mayang pinang ba tengah ruai nya tadi. Nya nyau besepur deh nemu mayang pinang nya kena sida bepalu lalu ba tisi nya. Ba bedilang, dia orang nya tadi nungkun api. Api nya tadi ditunu orang nya aaa tepus dia. Tawa ke nya bau deh. Nya ka ditiup orang ngena chapan tauka utai bukai nya meh balat asap nya tadi nempuh sida ke benung aaa bepalu ngena mayang minang mayang pinang nya tadi. Nya ke ngujung ke sida lalu luput entanjar entanjar ba ruai dia. Barak enggai luput luput enta deh munyi ko aku enggai bendar ka ngerebah ke. Rebah iya enta deh duduk angkat baru ko iya. Nya nya enggai nya. Lalu iya empu pen enda mega majak kediri nya laban nya nadai asai ba iya neh. Nya aku ti nyebut mimit tu. Iya ke nyau pengujung iya tadi orang ke nyadi manang kin sida iya niki ke perabung kin din sida iya nya tadi uhh bepalu ngena mayang pinang lepo kubu macam inya datas din gaga sida iya ke panggau siti alai sida iya uhh bepalu pangan diri. Baka raban serapai suba iya kena tan agi tau bebelat ari tulang perabung. Lalu labuh tanyu ke nya meredup ku deh. Kat baru enda agi alu put ne. Iya bebaring kitai sama nemu peninggi tulang perabung. Kitai nya tadi ke kurang lebih ngan pangan diri nya. Ya kumbai ta pedis nya tadi enda agi enda lama iya ensugau angkat baru iya tadi niki kin baru ke perabung kin iya. Ya nya pengawa orang nyadi manang aku nyebut mimit ngagai kita dah laban mayuh orang ditu dep pelaba ka aku ari kita ke mending ka cherita tu. Engka ti bisi ke kita tetuai agi nya. Engka bisi ga ampit meda orang bebangun nya kumbai orang bebangun nya uhh orang ke bebangun ka nyadi manang. Iya iya udah meh sida iya pas tadi munyi ku aku nya sida iya ke bulih nama. Nyadi chara sida bulih nama nya tadi dikumbai manang manang anu manang anu menya manang bubut menya manang uhh nama nya manang kara menya macam macam nama sida nya tadi. Ya ngai cerita tu nya nyau nyau limpang ka ku nama nya jauh limpang ke bukai nya ku kira kena meh ku nangka tu ku nusi cerita orang bebangun nyadi manang au. Gai ila maya betemu ila menusi ka kita agi ka ku ingat ka sekeda orang ke nyadi manang laban apai diri empu manang da aku empu ko kadang endang selalu enggau iya enggau iya nya tadi lebuh maya orang ke besudi orang ke begama nya meh kelia munyi ko aku baka emparan tu tadi ukai nya bisi klinik ukai nya bisi disa dutur alai orang berubat. Mimit pedis pala alu begama pedis apa pedis tubuh macam macam manang tu tadi. Iya ba diri empu serumah nya sampai ke meniga empat iko orang ke baka nya apai aku suba nya aku laban selalu enggau iya mai lupong iya deh. Aaa semua perengka ubat dalam lupong nya. Nya utai ke dema aku tau ke dibai aku tadi laban ne ngicha ke udah iya ke begama besudi nya tadi. Bisi anu pengkeras iya ti iya nya begama enda mar sepuluh sen 20 sen biah nya digumpul aku. Enti nyu besudi nya bisi besai bisi seringgit bisi dua ringgit ti nyu belian amai nya nya bisi nyu meniga empat ringgit iya. Nih okey. Tinggal ka pengawa orang ke nyadi manang. Jadi nyau ngenang neging tu tadi ne iya ke bemimpi betemu enggau uhh remaung tu tadi menyadi Bujang Lembau Bujang Inin tu. Nya deh orang kitai diatu nya nemu dah iya ke numpu tiang sandung iya nya kebuah tiang sandung iya rebah. Laban Raja Remaung tu tadi enda dipiring ke iya. Munyi ke aku selalu madah da piring Raja Remaung tu orang menua nya dian dia da perabung alai orang ngengkah ke iya kai ba sengapa endur. Au laban ne pemakai sida iya nya tadi enda sebaka enggau pemakai antu bukai. Nya alai sida iya enda tau begulai enggau orang bukai ti sida iya datai ngabang. Baka nya ku iya nih. Nyadi udah nya tadi iya ka bemimpi uhh betemu enggau Bujang Inin menyadi Bujang Lembau nya tadi. Kita udah ninga lalu Dia deh iya nya tadi dalam mimpi. Dia iya lalu bejaku enggau Neging tu tadi. Bukai nama aku ngasuh dek enda tau enda ngambi sida tuba nya sebilik laban enggai ke bilik dek nadai pengujung nadai orang nampung ila. Pia ku iya tadi neh. Enggai ke dek enda nemu. Nya ke madah aku tu bujang inin ku iya bemain ba tuchung kelingkang. Menyadi bujang lembau pematau menua anak Tegung Remaung sana. Aku tu lumur dua pengkuan kami nya kami semadi nya. Bujang lembau ke jadi enggau Senai anak Damu. Nya ke beranak ke Tegong seduai Kilat. Ari kami menyadi tujuh iku semina kenuai Bujang Lembau iya kena jai enggau kita mensia. Tang enti utai nya bisi salah utai kereja utai dibela kita nya. Lebuh ke ngangau ke kami nya kami ke kadang nya deka ngeransi lalu pedis ati. Nya alai enggai ke dek enda nemu neging aku ku numpu tiang sandung di nya suba. Lebuh nuan ka begawai keterubah iya laban dek enda ingat ke kami. Bansa kami remaung sigi deka ngabang ngagai kita anak mensia. Ti kita ngangau ke kami maya kita niri gawai sandau hari mansau. Kami enda tau enda deh sambut kita enggau manah tang taja pia kami enda tau dipegulai ka kita enggau orang bukai laban makai kempa kami enda sebaka enggau sida antu bukai. Kami menua makai utai mata. Ingat deh neging semua utai ke dipadah ka aku tu. Enti bejalai da tanah lalu bemalam tadi bisi ninga nyawa remaung memunyi enti enda tau enda bejako madah kediri lalu nyebut nama aku. Enti nyawa ke dinga nuan nya nyawa aku bisi aku datai ngusung ti. Tang ti nyawa nya ukai nyawa aku orang ke empu nyawa nya enda ngachau deh laban sida iya udah ngelala nuan. Tang ti nuan enda madah dia nuan nya deka pedis laban sida iya ti sida iya udah bau udah mau nuan. Nani deh negi mimpi ditu. Pia ku Bujang Inin madah kediri. Menyadi Bujang Lembau nya tadi ke lumur lima biak. Sida semenyadi tu ga bisi ku jerita bisi tujuh iku sida iya. Ti kita ingat ke cherita Bujang Lembau suba, Bujang Lembau tu ga anak bunsu tauka anak pengkuan Tegong Remaong Sana asal menua sida iya nya din da Bukit Kelibun Ambun di ulu Batang Kapuas. Bujang Lembau tu enda begulai enggau sida menyadi iya ke bukai laban iya nya udah disumpah Petara enam bulan nyadi mensia lalu enam bulan iya nyadi remaung. Ketegal iya ke udah buya ke tai mensia ari nya iya endang tak selalu sesegau kin kitu nyaga mensia ari kachau antu jai. Iya ke bukai tauka dikachau. Dikachau bala antu ke dalam babas din meh. Baka sida nya tadi uhh ti sida iya bisi puni kini nya alai Bujang Lembau tu enti iya nemu orang ke puni nya, nya ke dijaga iya. Nyadi menyadi iya bukai kelimpah ari Bujang Inin endang enda temu endur laban sida nya enda tau begulai enggau mensia. Nya alai udah neging ke ninga jaku Bujang Inin tadi dia iya pan lalu dani iya lalu ngerak bini iya sulah lalu nusi mimpi iya ngagai indai berdai. Ndai ti iya udah madah munyi nya anang laun mah deh nih nesau kitai serumah. Tang lemai tu negi deh tau meh nesau. Ba iya bulan diatu nya benung naring babi. Pia ku bini iya indai berdai bejaku enggau iya. Jalai lemai nya tumu sida menyanak makai. Udah makai lemai nya. Dia neging pelalu beranchau tikai ba ruai iya. Lebuh sida serumah meda iya beranchau lemai nya, sida iya endang nemu neging tu bisi utai ka dikaum ke iya enggau sida iya. Udah nya iya lalu ngasuh anak labuk nesau sida serumah. Enda lama udah nya tadi sida penyu sampal datai ba ruai iya. Au nya mayuh mesira betugung dia tadi ba ruai iya laban ne orang ke lemai nya udah sama bela ngintu diri iya au nyu betugung mesira ku jerita tadi baka paung keladi lantang nyu duduk ba pit mesida dia besendi burit berimbai belakang nyu berandau mesida dia tadi nyampau da kenang. Nyuk tawa nyelekai meh sida ke indu dia ke duduk di pantar besai nusi sida ke mansai bulih undai begulai enggau gerama engkabang. Nyadi sida ke laki pia ga sama rami nusi sida ke ngasu belampat ke babi betaring nyadi ngelung ngelingkang. Aaa nya alai nyau kira ke nyau pemanah iya mega maya sida ke deka ngepun ke randau dia labuk lalu bejaku. Kitai tu udah bela sampal datai magang unggal datai ditu ba ruai di ditu apai endu. Nya alai sepi aku manah kitai tu ngetu randau ngerichau bukai nyadi legi kitai nampung iya baru ti agi bisi bisi awak bisi endur. Awak ka apai endu tu lalu madah ka kitai kebuah iya ka mai kitai tu betugung ba ruai iya lemai tu. Pia ku tudah labuk. Labuk tu endang selalu ngepun ka jaku ti sida bisi baum tauka berandau bansa inya laban iya ke endang sigi mandal neging. Au. Pia metuai. Kami ke berandau tu sigi enda nemu badu enti kita ketuai nya enda nekup, enda nagang, enda ngerara kami. Kai nya baka ke nemu abis mega cherita enggau pangan diri. Pia ku sida iya ke bisi dia sebelah nya dia meh nyaut labuk ne tadi. Udah nya neging pan lalu nerakan-nerakan mega iya sambil jari iya ke nuchul insap daun kirai enggau api temaga iya ke semak muai dia. uhh Baka tu ku tu kitai serumah kita mayuh. Kita ke kangau ka aku lemai tu. Awak ka aku telu bejaku tetak buah dabai. Kita penyamai ga ninga agi pia enda bebelit. Pia ku Neging. Nyadi da malam aku tu nya bisi kenyap bisi mimpi. Nya alai mimpi aku munyi tu pia ku Neging. Udah nya dia Neging perlu berengkah nusi mimpi iya malam nya ngagai sida serumah. Ka aku enda ngangau nesau kitai datai kitu laban bujang inin nya udah terang endar ga bejaku. Lagi enti aku enda madah nalah aku danu iya. Nya meh kebuah ke ngangau ngempuru ke semua kita datai ditu. Laban deka nanya ke penemu kita, pia ko Neging. Tang munyi ke bedau tentu apus, jaku Neging tadi dia manang paran iya ke duduk ba pantar. Lalu dulu nyaut. Ti ba penemu aku adi apai endo. Kena ibuh ditanya kami tu. Ti antu nya udah madah munyi ke dalam mimpi deh nya tak lalu kerja kitai meh nya. Haa utai da enti agi. Ukai kitai tu suntuk orang. Ti agi ke sepintu sida unggal tuba nya besaup kitai ngaga bilik iya mesa ni ga nya. Menua meniga pintu ambih meh gaga kitai dalam sebulan. Pia ko Manang Paran nya tadi bejaku. Amat utai tu aki Manang iya tekudi nya tadi. Tak madah aja nuan tuai ni maya kitai ngereja pengawa nya tau nibuh nurun ke tanah ga kitai ke tuai tu. Tu kami ke nembiak tu mayuh tu beramu ti ngereja ngaga bilik ke sida nya. Kita ke tuai tau nibu mindah pia ku bala sida ke rerumpas bejaku nimbal ari tisi nampung jaku manang paran nya tadi. Udah nya tadi dia semua sida serumah sama setuju magang enggau penemu neging ke ka mai sida sama besaup ngaga bilik sida tuba tu. Udah sida setuju magang dia sida perlu nimpuh maya sida iya beramu. Nadai utai da enti ditimpuh agi nya kitai tu ga endang sigi benung maya hari lapang maya pengawa kitai puang. Nadai entu pengawa diatu dah. Tak pegila meh kitai berengkah beramu. Iya meramu un tadi udah chukup magang baru kitai nya ngasuh ika apai endo nya madah ke utai ke peramu ke kitai lemai tu. Ngentak kitai enggai nyadi enda madah laban kitai nya nyau beguna ke burung nyau beguna ke piring enggau adat bukai. Nya alai pelaba aku tentu enggai nyadi ka kitai ngelaung ke sida iya ke empu bilik. Ne pia iya megong kita ke endang megai adat endang nemu pengawa nya. Pia ku Jenau bejaku. Alai sigi pia mih adung ngau. Iga tuba enggau sida sebilik enda tau enda dipadah ke dulu sebedau kitai nya ngentak ke tiang bilik sida. Pia ku Megong tuai burung sida ba rumah Neging nya. Nyadi aum sida malam nya sama selubang magang. Ba pengawa ke deka dikereja sida iya. Nya alai aum pasal sida ke deka beramu dikena ngaga bilik sida tuba ngimbai ruai mensan lalu diketu sida angkai nya. Sida pan nyau randau bukai. Aha pagi siti sida sebuat lalu begerah pangan diri bebai ngiga ramu. Sebedau sida nurun dia megi lalu bejaku baru ga madah ke bagi pengawa ke patut dikereja sida iya. Bisi nya dasuh iya ngiga utai ke tiang, ngiga utai ke kasau, ngiga utai ke pengerat, ngiga utai ke jempayan enggau semua ramu bukai ke dikena niri ke rumah. Udah nemu bagi pengawa diri, sida perlu nurun. Bebai bekal. Nama deh laban kampung agi semak alai sida iya beramu enda jauh ari rumah. Agi dinga kukuk manuk. Dia sida sebuat pan enda betangguh agi lalu ngiga bagi ramu iya ke deh ungkup ke ngiga sida iya. Beramu meh sida sepagi pagi pagi nya ko jerita ari penyu pemanah iya tengah hari sida iya pan lalu ngetu merarau. Udah merarau sida lalu nampung pengawa sida iya baru ga udah nya. Sida ke ngiga ramu lempung tadi baka sida kasau tiang dinding pengerat enggau ramu bukai iya kena entu berat sama tembu magang sehari nya. Nyadi sida ke ngiga tiang betuai ke neging empu begulai enggau labuk. Jenau enggau mensan sida nya. Kayu ke deka deban sida ke tiang endang ngiga tebelian iya ke umas iya pemesai. Tiang ti deka diguna nya semina tiga iti aja iya nya tiang tengah. Tiang mua ari ujung bilik enggau ari ujung tanju. Pama diri sida empat iya ngelaban tiang nya tadi. Ari penyau lemai semina dua batang aja udah tembu deban dipansap sida iya ngena beliung laut. Nya alai meda nya enda ulih ditembu ke sida dia, dia sida empat nya lalu bebai pulai lalu deka mansang baru pagi siti. Nyadi sida bukai udah datai magang meh orang. Ramu pan udah mega nuntung udah diangkut lalu ditugong ke ba semak ujung tanju mensan. Pagi siti sida neging lalu nurun baru. Napat ke pengawa sida ke beban tiang tebelian ke tiang nya tadi. Sida bukai sebarang ke bedau tentu chukup ramu agi mega sida nya ku jerita ne nurun baru ke babas nambah ke ramu ke udah diangkut sida kemari. Sebarang kena mindah lalu dibai megong nya ngupas taba. Ngimbai bilik mensan muak ari pala tangga setak ulu. Tiga hari udah sida ke beramu nya tadi. Dia sida perlu ngetu. Lemai nya sida dibai nega begempuru baru ba ruai iya. Nadai tentu mayuh ke utai dikejaku ke sida ke berandau dia tadi ke sekali nya. Semina iya nanya sida serumah kemaya iya deka ngulu ke siku dua iku sida nya tadi madah ke tuba enggau sida sebilik. Nadai utai da enti kitai agi lama ga pai endo semua kereban ramu nya udah nuntung magang ga datai ditu. Nya alai ba penemu aku manah kita kin pegila kada ke bulan tu benung pemanah iya diatu dah endur kitai nya ngentak. Pia ku Megong bejaku. Ninga jaku tuai burung nya tadi dia sida bukai sama setuju magang. Nya alai meda nya baka nya dia Neging lalu milih empat iku sida serumah ke bukai sama enggau iya mansang ngagai langkau sida tuba pagi siti. Madah ke pengawa sida iya ke deka ngentak ke bilik iya. Orang ke debai Neging kian iya nya Labuk, Megong, Mensan enggau Jenau. Tang Paran mega minta bai sida iya laban iya nya enggai tinggal. Ninga iya keran deka enggau, dia deh Neging lalu mai iya ga nyalai sida serumah. Nyau berasai alit ati sida iya meda Paran kenyau ari ujung bulan sigi nyin tadi. Tak jauh endar iya nya udah udah berupai manah. Iya nyu regas, nyu tegar bejalai mia sebelah tanah ku jerita nadai tang nadai penyakit agi iya nya da peda sida enda baka ke suba. Bala menyadi enggau petunggal iya nemu meh kebuah iya ke bansa nya laban ne endang udah dipadah ke iya. Beduduk ari iya ke bemimpi betemu enggau Sang Gima. Tang sida serumah ke bukai dini diorang nemu tadi. Indah sida ke minta ampun ngagai sida tuba sebilik deh orang bukai enda nemu laban pengawa nya endang dikereja sida iya belalai kediri. Nya alai malam sebedau sida ke nurun madahka tuba pagi siti dia Sang Gima madahka emparan enda tau enda mai piring siti kali lima ngagai sida tuba. Laban piring nya dikena ngambi sida iya pulai baru ngagai rumah panjai. Nya alai tumu dini hari nya dia iya lalu ngasuh sida sebilik nyendiaka piring siti kali lima. Nyadi pagi siti udah bebela apai indah dia sida enam pen lalu beradu deka nurun. Udah beradu semua, sida enam lalu bekejang ari rumah mansang ngagai langkau sida tuba ke atas kin kira ke maya penurun orang ke nurun kereja ke tanah. Ok jalai nya tusun ke 50 bala kabi nama nya kaban bala menyadi enggau semua kita ke mending ke pengingat tuai cherita Empulu tu. Ba tusun ke 50 sekali tu nih. Udah tu ila kitai ninga iya ke ujung agi lalu diatu kitai udah nemu sida iya nya ka ngambi sida tuba tu pulai ngagai rumah panjai sida iya. Ok bah nangka tu dulu nih nganti kitai ke betemu baru ba tusun ke 51. Mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul lakas serta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai.